الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري والعقدة من لساني يفقهوا قولي ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kita pasang dulu niat sama-sama. Kita menuntut ilmu supaya dapat ilmu yang bermanfaat dan menempati apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulullah. Cukup itu dah menuntut ilmu. Fal-ghibatu ashaddu min 30 zinatan fil islami kadzalika warada fil khabar. Ini yang mau ulang sedikit semalam. Di semalam bab yang ketiga tentang masalah berusaha menjauhi daripada maksiat nang zahir, maksiat nang kelihatan. Umbah maksiat nang kelihatan ini kan hanya membahas maksiat nang ada kelihatan, nang di dalam. Banyak penyakit nang lebih ganal daripada nang di luar. Di luar ini masih kita kau simpan nih karena supan lawan manusia biasanya. Kalau kita bersimpan maksiat tadi, tapi kalau di dalam hati bebasnya, merasa kada nang melihat, merasa. Jadi nang di dalam hati itu nang luar biasa nang ngalih membuang penyakit hati. Di sini masalah gibah. Jadi gibah itu jersidin itu lebih bersengatan ganal dosanya 30 kali bezinah dalam hukum Islam. Jadi bila pian bezinah 30 kali hanya sama ganalnya dosanya lawan gibah. Tapi ini jangan pian jadikan dalil amun kitu lem bezinah. Tak salah paham pian. Ini membandingkan aja dosanya itu luar biasa ganalnya lawan ini dosa bersangkutan lawan makhluk. Jadi bila ngarannya bersangkutan lawan makhluk, mau kada mau taubatnya tangalih, nang kada minta ampun lawan si makhluk. Kalau kita zina kada berurusan lawan manusia, taubat lawan Allah cukup sudah. Jadi masalah taubat nang kada sambal sama itu apa? Dalam hati menyesali, berjanji kada mau ulangi, muntung beristighfar. Muntung beristighfar, dalam hati menyesali, berjanji kada mau ulangi. Kalau nang syariat-syariatnya kayak mandi taubat, salat taubat, itu digawi bagus. Kalau pian anak menggawi, bagusnya malam digawi. Bila pian taubat itu, kemudian tak keluar banyu mata tanpa pian kehendaki dengan mengganang dosa-dosa pian. Sabiji nang keluar itu karena kehendak Allah keluar di mata pian, itu kena jadi penebus dosa pian nang maulah pian masuk surga. Sabiji nang banyu mata ikhlas, tapi ikhlaslah kadang nang di setengah orang banyak nang tengah malam pian seorang sembayangan. Kemudian pulang tengah malam sembayang itu umbah pian berdoa minta ampun gesan pian. Apa semalam padahkan jangan pemalar, doakan kekawanan yang lain, doakan tetangga, doakan seberataan. Itu nang umat Rasulullah nang bagus tuh kayak itu. Kada hendak masuk surga sorangan, kada hendak bersih sorangan, kada hendak alim sorangan. Seberataan bagusnya tahu bisa nyaman alim berataan gitu. Bayi-bayan masuk surga gitu, biar hapian teduh di ulang dulu kada apa. Masuk surganya, jangan yang lainnya. Sarapian aja jangan. Jadi gibah ini kalau di sini bahasanya mengumpat kalau tafsiran kita mengumpat itu menyambeti orang lah. Mengumpat. Nah di gibah di sini bahasa kitabnya dipadakan sini mengumpat. Jadi gibah nih itu dosanya luar biasa. Dalam hadis Nabi SAW bermula makna mengumpat itu bahwa engkau sebut akan manusia dengan barang yang dibencinya. Satulah pian menyambat manusia dengan sesuatu nang inya benci, nang inya kada ketuju, nang inya simpani, itu salah satunya. Kalau ini yang sesuatu barang yang dibencinya,
apabila didengarnya. Misal pian apalah, misal apa? Galar tuh bahaya. Galar-galar tuh bahaya pian. Kalau misalnya orang tuh kada ridho. Jadi kalau menggalari manusia itu kalau nya kekawanan kita ridho aja kada apa-apa. Tapi kalau kekawanan kada ridho, hati-hati. Kada bagus karena galarnya. Tapi kalau misalnya ridho aja kada masalah. Jadi bilanya hanya menggalari kawan tuh betakun dulu ridho aja. Kalau ulun galari ini atau kayak itu, aman jar kawan ridho sudah itu. Karena kalau tersalah menggalari siapa nanti ganti. Tapi umat Rasulullah nang bagus ketika digalari kawan nang kada baik rasanya didengar, inya ikhlas. Supaya kawanan ini kada tekana dosa. Ini sama, jadi nang kita nang menggalari orang beingat, orang nang digalari beingat, nyaman berdua jadinya. Bilanya sama-sama beingat, yang kadang itu sekong nang kada ingat, itu nang alih. Jadi mengumpat itu aja Sidin, bila kita menyebut akan manusia dengan barang yang dibencinya, apabila didengarnya sama ada engkau sebut akan sifat kekurangannya. Nah ini kekurangannya, aibnya maksud ulun. Misal kawan kita batisnya tinggi sebelah, pian sambati harus teh, inyak ada ketujuh disambati, itu kada boleh pian. Di belakang ataupun di muka sama kada boleh. Jangan di muka kada, di belakang iya. Kalau orangnya kada ridho. Jadi kekurangannya pada badannya berarti ada kekurangan. Misal kawan kita tahirang kah pada nang lain, disambati terus, amun Sidin ridho aja kada apa-apa. Tapi nang masalahnya ridho apa kada, itu nah. Jadi apa wali kadap aja. Kan galar tuh macam-macam bebuanan ini ketujuan nama galari. Mudah-mudahan nang di galeri wali kadap nih ridho Sidin. Jadi kada maulah kawan tuh nang nang paling nyaring memaminakan tuh itu nang dalangnya tuh. Apa. Yang penting tadi sama-sama ridho. Kalau nang di galeri ridho aja kada apa-apa. Tapi tadi tuh nang nyaman tuh sama-sama tahu, nang di galeri tahu bahwa cagaran bila aku kada ridho kawan kesian. Nang kawan ini juga beringat menggaleri kawan, itu nyaman tuh berdua kayak itu tuh, sama-sama tahu. Jadi kada kita menyambut kekurangan daripada badannya atau perkataannya ini salah satu juga. Misalnya pian orang itu jarang kawan sekong tuh bilang luar biasa pandirnya jauh lebih ingat apa tuh mau denang menyambet kada denang bagusnya pandirnya aja misalnya gitu, itu jangan juga. Ataupun perbuatannya ini nang andak dibencinya tadi lah, di mukanya tadi sesuatu apa aja nang di awaknya, di perkataannya ataupun di mana aja nang dibenci Sidin, pian sambat di belakang ataupun di muka atau agamanya. Nah ini hati-hati, kada boleh juga kita menyambati agama orang lain, jangan. Aku yakin agama kita bujur, tapi jangan hendak maulah agama orang lain, bina macam-macam, jangan. Kadada ajaran Rasulullah kita menghina agama orang lain, kadada. Malah Rasulullah turun agama orang lain luar biasa hormatnya. Sidin menghormati tamu itu kada berbentuk agama, siapakah nang belang agamanya napakah Sidin hormati. Lawan pulang orangnya ini belang orang alim kah? Orang kada alim kah, sugih kah, kada kah, sama Sidin menghormati, kada ada beda. Kalau kita wayah ini pasti berbeda. Pinata sugih, tak hormat manue. Bila pinang hitungan kata berduit, tapi kau anui, itu pang kita. Ini kada menyambat siapa-siapa kita, ulun pun tak sambat berarti. Gitu nah. Artinya koreksi kita diri masing-masing. Mudahan penyakit-penyakit itu karena urusannya di belakangnya kau hilang begamatan gitu. Kemudian
agamanya atau dunianya. Dunianya ini maksudnya gawiannya disambat, pekerjaannya apa nang diulahnya gesan dunia itu disambat, jangan. Atau kainnya ini pakaiannya maksudnya. Pakaian orang tuh aja gawian gitu aja, pakaian pun bermerek berataan, bajunya aja 700.000 selambar, jangan. Menguya-nguya pakaian orang, jangan. Apalagi dengan didasari iri dengki, selamat. Atau rumah ini harta benda berarti. Atau binatangnya, kita banyak nang begaduhan kucing. Binatangnya nih maksudnya jangan hendak menghinakan gaduhan orang. Apapun binatangnya nang digaduh, mau kucing kah, mau burung kah, mau anjing kah, minta rela, mau anjing kah, anjing bolehlah digaduh, boleh pada hal nang memang harus ketika perlu begaduhan anjing. Tapi ketika kada perlu untuk begaduhan anjing kada boleh. Itu di padang hutan itu boleh pian begaduh anjing. Kalau di padang engkau ini jangan, sian kucing ini habis. Tapi jangan hendak kini binatang-binatang yang diharamkan oleh Allah pada syariat itu bukan berarti Allah memadahkan binatang itu hina di mata lain kada. Itu ada sebab kenapa Allah mengharamkan, karena kada baik kesan kita. Bukan berarti binatangnya tuh hina, kada. Bagus ya binatangnya sebenarnya, tapi syariatnya memang harus haram kayak itu. Jadi binatang peliharaan atau bangsa ini suku Jawa, Banjar, Dayak, Madura misalnya. Jangan hendak berhinaan suku. Masuk itu berarti digibah. Berarti muntung kita nih berarti harus berjaga benar luar biasa. Dan barang sebagainya yang dinaikkan itu dinamakan mengumpat. Nah, jadi semua anggota tubuh ataupun yang dipakai ataupun yang harta benda apa segala yang di orang tuh bila inya kada ketujuh itu disambat, itu jadi pian hukumnya mengumpat. Tapi kena minta rela, kena ada kalau di kitab sini ada 6 perkara yang boleh kita menggibah orang. Ada 6 perkara yang boleh kita menggibah orang. Harus masuk ke 6 perkara tadi. Bilanya kada masuk di 6 perkara itu sama gibah yang berdosa tadi. Demikian itu dinamakan mengupat lagi zolim. Dan jika ada yang engkau sebut itu benar sekalipun. Jadi nampian sambat itu tuh dasar bujur nung digawi teh juga. Apalagi kada digawi. Kalau kada digawi orang apa semalam fitnah. Bila nang bujur berarti mengumpat, berarti menggibah. Hanya menggibah itu bujur diulah orang. Itu. Ya ada kan 6, jadi pian jangan ada. Makanya julun syarat pertama yang paling penting itu orangnya ini kada ketujuh disambat dengan itu. Ada kena nang boleh. Ada semalam sebelum bayang-bayangkan salah satunya apa? Orang yang sudah bertampai maksiat, orang yang sudah bangga dengan maksiat dirinya, orang yang sudah bangga benar kesana kemari bertampai. Aku nih minum malam tadi 10 botol. Aku nih manu bini orang semalam bertiga. Aku nih bila nang itu disambat dalam kitab ini diperbolehkan malahan karena inya sendiri dengan bangganya dengan aib maksiatnya, artinya senang menyebarkan aibnya itu. Tapi kita nama mandirakannya itu kena juga berniatnya lain. Jangan sekedar mengumpat sifat orang tadi. Ketika kita memandirakan ke kawan dengan inya seorang memasyurkan maksiatnya, kita situ niatnya mudah-mudahan kawan kita seberatan kada tegawi apa nang digawi sidin. Nah gitu. Karena akhirnya walaupun sidin sudah tahu orang banyak sekomplek kami tahu sudah gitu negawian sidin karena sidin seorang juga nang kesana kemari gitu bepander.
itu lain pulang kisahnya. Kalau sidin ini kada menutup benar aib, kemudian pian membuka-buka kasana kemari, pian ganali kemaluan sidin, kemaluan aib sidin. Salah nih kena, salah bahasa pian. Pian ganali aib sidin, kemaluan pulang. Itu kada, jangan. Kasihan karena kita seorang kasihan. Itu apa semalam? Mublis kena di akhir kiamat. Di akhir kiamat itu karena kita paling miskin. Kenapa Pak? Syariatnya kita pula bilanya kita menyambati orang mengumpat ataupun sama nang kayak memfitnah, dosa kita, dosa orang yang kita sambat kita ambil, kemudian pahala kita nang kita ulah kita julung lawan sidin. Itu semalam gitu kalau hukumnya. Tapi jolon, kalau orang nang cinta lawan makhluk nang lain, ketika ada nang memfitnah, ketika ada nang menggibah pian, ikhlaskan supaya sidin kena masuk neraka. Kesian sidin kena mbah hitung sisa 100 rupiah aja lagi, pian mah kasugihan berjuta-juta. Jangan hendak pian senang dengan orang memfitnah pian, semua sambutan gitu loh. Jangan pian bangga dengan banyak memfitnah pian. Malahan padahal itu sedih. Kenapa? Kasiannya orang-orang yang memfitnah kita, habis pahalanya. Amun kawa diperbaiki sekiranya jangan difitnah lagi, nyaman sidin kada habis dosanya. Jangan hukum syariatnya memang bujur, bila difitnah kita nikmati aja dosanya, di dosa kita pahalanya kita ambil, kemudian dosa kita diambilnya, nikmati aja. Ayuh situ fitnah, itu hukum dasarnya gitu. Tapi kalau masuk ke dalam tasawuf kada berakhlak lawan manusia yang lain gitu. Bagusnya dimaafkan, bagusnya cari solusi supaya sidin kada memfitnah lagi. Atau misalnya kada ada, berdoa mudah-mudahan sadar, mudah-mudahan dosanya diampuni, jadi kada maulah sakit orang lain dengan sebab kita. Itu ganal pang perlu hati itu perlu ganal gitu, perlu luas kaji orang tuh, seluas samudra aja itu. Pinaran naik itu lipat aja sedikit nah itu pinaran itu. Nah, ada penutup. Ada 3 nang bila pian hendak minta doa, 7 lapis langit terbuka langsung tanpa ada jeda. 3. Pertama, mama kita, kuitan bini. Bila pian hendak minta doakan apa aja dalam kuitan bini, kabul. Karena 7 lapis langit sudah langsung dibuka ketika sidin berdoa. Yang kedua, anak bebinian kita mendoakan kesan abahnya. Jadi bila nang beisi anak bebinian bujung pian bu untung benar. Bila anak bebinian ini mendoakan kesan abahnya, kabul. 7 lapis langit langsung terbuka. Yang terakhir apa? Bini nang terakhir bini mendoakan kesan laki nang baik-baik lakas kabul. Karena bini ini bagus juga lakas kabul, makanya orang ada nang sampai 4 bini. Nah, itu salah satu alasannya. Banyak nang mendoakan, banyak kabul. Amun saya kong aja nang mendoakan, kurang lancar nih. Lalu dijadikanlah 4 bini nang mendoakan kesan laki saya kong, apakah ada duit rezekinya? Janganlah banyak nambah lah. Nah gitu. Jadi 3 bibinian nang 7 lapis langit ini langsung terbuka. Pertama tingkat paling tinggi tadi kuitan bini, kedua anak bebinian mendoakan kesan abahnya, kemudian yang ketiga bini nang mendoakan kesan laki yang baik, lakas kabul. 3 gitu. Wallahu a'lam bishawab. Ini karena kita sambung sedikit-sedikit aja gini. Jadi malam ini apa tadi? Masalah gibah tadi itu orang. Kemudian gibah itu napa-napa gerang nang ada, jangan hendak disambat ini semuanya, berarti sekalinya, bukan sekadar aibnya aja, awaknya kada boleh disambat, bentuk batang tubuh kada boleh disambat, hartanya kada boleh disambat-sambat, gaduhannya kada boleh disambat-sambat, berarti semua apa nang di saudara kita tuh jangan hendak disambat. Sesuatu nang dibencinya lah, sesuatu nang dibenci sidin jangan hendak disambat.
karena dosanya 30 kali lebih besar daripada pian berzina, dosa gibah mengumpat orang tuh. Allahu a'lam bishawab. Coba takun lah langsung. Apa inggi iya cari caranya. Misal pian dipitnah di bagian apa gitu loh, cari caranya di situ. Kalaupun pian misalnya kada kau menyelesaikan, kada kau manokan fitnahnya tadi itu, nang paling bagus itu tuh pian doa pesan sidin. Mudah-mudahan sidin sadar dengan kesalahannya, ampih memfitnah kita. Niatannya tuh sekira sidin jangan bangkrut juan kita. Kalau pian sebenarnya pian ujung belabak benar. Sebulan nih memfitnah pian, oh itu luar biasa, cakap kelihatan tuh duitnya berjuta-juta sudah di rumah pian tuh tandak di muka rumah. Sekali memfitnah pian andak sekarung duit, sekali memfitnah andak semua. Tapi kasihan sidinnya, pas kena di akhir kiamat lah kenapa aku tapi ada bisi. Nah itu ulun bukan hendak mau menyumpalang pegurun yang lain adalah, cuman karena ini belajar masalah akhlak juga, masalah dalam tasawuf juga, jadi yang paling bagus kawan manusia itu gitu. Jangan hendak kita himung ding sanak kita, saudara kita kan semuslim juga katanya teh. Bilang orang semuslim dong bading sanak maunya orang kita, apakah jangan hendak himung kita ini selalu dipitnah. Makanya julun peguruan bari memasani, bila kita dipitnah orang, lihati dulu kenapa jadi kita dipitnah. Mungkin jadi karena kita juga nang maulah orang memfitnah kita. Jadi tutupilah pintu-pintu nang dipitnah orang tuh. Ketika orang memfitnah orang, dipitnah orang kita nih, berarti sudah kada apa lagi. Namun kita juga nang maulah sekira dipitnah, kenapa berniatan sekira dosa kita nih diambil orang, udah awal itu udah masuk sian orang. Nah gitu. Kalau masalah nang tadi nang apa caranya itu tergantung masalah fitnahnya apa. Pada awal kan. Kecuali contohnya misalnya apa kayak itu. Tiga. Bujur juga ya ini nang kabul sudah daripada kan nang kada kabul, nang kenapa jadi kada kabul. Ud'uni astajib lakum, itu pian paling rancak sudah mendengar peguruan nama aja. Berdoalah, mintalah lawan aku ya Allah, niscaya aku kabulkan. Ud'uni astajib lakum, ini nyata dikabulkan kalau berdasarkan ayat. Tapi kenapa jar ada nang kada kabul? Sebabnya kalau masalah di dalam ayat ini Allah sudah memastikan siapapun nang berdoa kabul. Tapi karena masalah kabul ini ada macam-macam. Ada yang langsung situ sini kabul doa pian. Ada yang ditunda, ada yang diganti dengan lain. Kita ini kadang minta A diberi B asa kada kabul.
nya kini Allah nang lebih tahu apa nang bagus kesan si hambanya. Jadi ketika pian minta A diberi Allah ganti B, itu seolah-olah A itu kada kabul, padahal kabul. Tapi Allah nang lebih tahu, oh hambaku ikam perlunya B, kadanya A, tapi karena kita bisanya menggerutu, kenapa A ini aku minta ke sana kemari kada kabul Allah nih. Itu sebenarnya. Jadi kalau berdasarkan ayat Allah siapa aja nang minta lawan sidin kabul. Cuman ada 3, ada nang langsung kabul dengan kehendak pian tadi. Kemudian ada nang ditunda tuh bisa 10 tahun, bisa akhir hayat ataupun kena gasan di akhir kiamat bisa. Ataupun permintaan pian itu diganti Allah dengan lebih baik kesan pian. Biasanya bila diganti Allah itu pasti lebih baik kesan pian. Tapi bagi kita pandangan manusia kada baik. Bagi kita pandangan manusia kada baik gitu, lain pandangan manusianya lawan Allah. Jadi amun ulun menjawab akan kada ada istilah kada kabul doa, cuman yang merasa kada kabul tuh kita, merasa kada kabul tuh kita. Ini segi dari ayat, tapi kalau segi dari syariatnya kenapa jadi kada kabul doa, itu kita pulang pribadi nang muhasabah diri ka jirang tuh, berinci diri. Karena julun banyak maulah muntung kita ini kada pernah didengarkan oleh Allah tuh banyak. Satu, dalam hatinya kada pinandu siapa nang didoakan, itu satu lah. Berarti bukannya ke tauhid pulang. Kada pinandu pian berdoa lawan siapa? Iya aja benang nangis minta doa tapi kada tahu doanya tuh gesen siapa, kepintanya tuh gesen siapa. Kemudian syaratnya pulang pian isi awak di dalam itu tuh isinya bujur halal apa haram. Ketika muntung kita nih hibak dengan cacian lawan manusia, gibahan lawan manusia, menyambati orang, berpinta lawan Allah, mungkin kada didengar Allah, kada didengar bukan berarti kada kabul lah, kada didengar sidin, kada tapi didengar sidin. Karena syariatnya nah gitu. Jadi kalau hendak berhitung syariat, makanan dijaga, duitnya dijaga, muntung nih hasil dari hendak berdoa nih dijaga, hatinya berdoa tuh pinandulan siapa berdoa. Itu kalau hendak berhitung syariatnya. Tapi kalau berhitung di ayat tadi, Allah kada pernah kada mengabulkan hambanya. Allah kabulkan tapi dengan 3 macam versi tadi. Jadi satu langsung dikabulkan dengan kehendak pian minta A, yang kedua dikabulkan tapi kena, itu bisa 5 atau 10 tahun, bisa jadi kita kan ingat lagi bahwa kita pernah berdoa nih itu, tapi kabul. Yang ketiga nih nangalih biasanya kita berpinta A diberi Allah B. Kenapa aja Allah? Ikam perlunya B, kada perlu A. Nah gitu deh. Allah alam bisawab. Sadang ka? Sadang tutup. Dihitung nggak sampai 100. Cung ya. Ya sudah gitu. Berarti belum dapat belum ada dibuka lagi patatakun. Ini paling kena ada bahasa batakun. Allah alam bisawab ke situ aja. Ulun minta halal minta ridho. Kalau ulun ada salah dalam pengucapan ulun, mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudahan segala penyakit nang kada baik di dalam hati kita dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan majelis kita selalu berkah, mudah-mudahan ilmu kita selalu bermanfaat, mudah-mudahan jadi hasil gasan hidup kita sampai hari kiamat, dan mudah-mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا
ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم، تقبل يا كريم. الحمد لله.